السلفية. Тавхьид шен дӀакхайкхо дезаш меттигаш ю шуна. Тавхьид Ӏама а дина каржайна шец хьо волавелларх тоьаш дац хьуна тавхьид Ӏаминчул тӀаьхьа. Хьуна хаалахь, сан ваша, тавхьид кхаа декъе декъалуш ду хьуна: тавхьидул улухӀийя, тавхьидул рубубийя, тавхьидул асма ва сифат. И дакъош дуьйцуш хьо волавелларх тоьаш дац хьуна. Тавхьид дӀакхайкхо дезаш меттигаш ю хьуна. ХӀара ма дац декъа тавхьид. Тавхьид дӀакхайкхо дезаш ма ду. Тавхьид шен дӀакхайкхо дезаш меттигаш ма ю. Цу тӀехь хьо саца везаш ма ву. Тахана тавхьид Ӏамийчул тӀаьхьа нахана дӀа ца кхайкхадо вай. Вай хьашт долчу хенахь нахана дӀа ца кхайкхадо вай. Нахана хьашт долчу хенахь соьца Ӏа вай. Вай нахе ма ца эр ду. Хьалабаха нах ширк чуьра. Шу мичахь ду, дӀаала цаьрга. Шайн умматан хьашт долчу хенахь дӀаала нахе. Хьайга хаьттинчун жоп хала ло ахь, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду олий. Цул тӀаьхьа хьайн цӀа воьду хьо. ДӀаала хьайн дойуш долу тавхьид, цу тӀехь саца. Цу тӀехь хьо лахь декъала хир ву хьо. Хьо хьайн тавхьидан хьашт долчу хенахь сацар. Со хьайга хьашт долчу хенахь хьо суна кхайкха ца деш сацар. Мах бац хьан цул тӀаьхьа. Ас хӀун до хьан Ӏилманах, суна хьашт долчу хенахь хьан луш ца хилча? Кхузахь тавхьид дӀакхайкхо дезаш меттигаш ю шуна, Делах кхераш болу Ӏеламчу наха дӀа ца кхайкхийча дала а ца долуш. Тахана дин дойуш бу Ӏелам нах, тавхьид дойуш бу Ӏелам нах. И ца дойуш шайна дӀакхайкхо ма деза, нах фитанал кӀелхьара бан ма беза. Тахана со дин лелош дин дойуш ву, иштта-иштта дин дойу суна. ТӀаккха со и дойуш дерг нахе дӀакхайкха ма деза ас, нахе дӀаала ма деза ас. Со сацахь хьашт волчохь пайда ма бац.